kepada putra-putri muslimin di Indonesia dan di luar negeri pada umumnya yang bergerak di bidang keagamaan dan bahasa Arab. وبالنسبة للخدمات التي يقدمها مركز الكيسي لتعليم اللغة العربية، دورات تدريبية لمعلمي اللغة العربية في المدارس والمعاهد بإندونيسيا، وإن شاء الله سيعلن عن أن يريد أن يتدرب على اللغة العربية وطرق تدريس اللغة العربية والاستراتيجيات التعلم وآليات التقويم التعليمي والوضع الأسئلة والتصحيح وكل ما يخص العملية التعليمية. إن شاء الله سيقدم مركز الكيسي لتعليم اللغة العربية هذا البرنامج لخدمة معلمي اللغة العربية والمواد الشرعية في المدارس والمعاهد في أندونيسيا. ثانيا، أيضا يقدم المركز دورات تدريبية للراغبين في تعلم اللغة العربية من باب التعلم، سواء إذا كان يعمل في الصحافة أو يتعلم من باب التعلم، لأن اللغة العربية أولى وأحق بأن يتعلمها كل مسلم. لماذا؟ لأنها لغة القرآن الكريم واللغة التي جاء عليها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فاختيار الله سبحانه وتعالى لأن ينزل القرآن باللغة العربية فهذا أولى أن نتعلمها نحن المسلمين حتى نفهم مرامي الآيات ونفهم الأحكام ونفهم ديننا فهما صحيحا، بعيدا عن التطرف وبعيدا عن الإرهاب. وكذلك أيضا إن شاء الله نعمل هذا الوقت على دراسة اللغة العربية للطلاب الراغبين في الالتحاق بجامعة الأزهر الشريف. Kemudian beliau menyampaikan khidmah kami, pelayanan kami di Markas Lughah LPC. Yang pertama, beliau menyampaikan akan adanya daurah tadribiyah, daurah pelatihan bahasa Arab untuk orang-orang yang ingin belajar bahasa Arab, khususnya pada para guru bahasa Arab. Kemudian beliau menyampaikan bahasa Arab ini penting untuk para guru bahasa Arab khususnya. Kenapa? Karena ini merupakan bahasa Al-Quran dan bahasanya Rasulullah SAW. Kemudian beliau yang kedua, kami di Markas Lughah LKC, kami juga membuat daurah tadribiyah untuk para siswa atau siswi yang ingin belajar bahasa Arab. Kenapa? Karena pentingnya berbahasa Arab ini untuk belajar, bisa memahami hukum-hukum di Al-Quran, di hadis secara hukum yang benar. Tidak ada hukum yang bertentangan atau bahkan sebagai irhab, sebagai apa irhab itu? Teroris. Kemudian beliau menyampaikan yang ketiga ini yang akan kita bahas, yaitu di LGC kami berkhidmah, kami melayani untuk para santri yang ingin meneruskan belajar ke Al-Azhar Asy-Syarif. وبالنسبة للطلاب الراغبين في التعليم الأزهري والالتحاق بجامعة الأزهر الشريف، فبالتعاون مع مركز تطوير تعليم الطلاب الوافدين والأجانب بالأزهر الشريف في مصر، حيث إن هناك برنامجا يسمى برنامج التحاق التأهيلي لجامعة الأزهر من خلال برامج تسمى برنامج المعادلة والحداثة. وقد قمنا في الأعوام السابقة بعقد هذه الامتحانات
بواسطة مركز تطوير الطلاب الوافدين والأجانب في مصر. والحمد لله معنا اليوم ابننا هشام علم شاه، وهو أحد الطلاب الذين تخرجوا من هذا المركز، وكان له النصيب مع زملائه الالتحاق بجامعة الأزهر العام الماضي. ولكن الالتحاق بجامعة الأزهر للطالب الحاصل على الشهادة الثانوية الإندونيسية لابد لوجود ضوابط ووجود شروط ومعايير. أول شرط للطالب أن يكون حاصلا على الشهادة الثانوية بأندونيسيا. رقم اثنان، لابد وأن يجتاز اختبار أولي يسمى تحديد المستوى. فعندما نحدد مستوى الطالب هناك 6 مستويات. هناك 6 مستويات. خلاص، الطالب في امتحان تحديد المستوى فقد يأتي 2 مبتدئ أول ومبتدئ ثاني، وهذا أقل المستويات، مبتدئ أول ومبتدئ ثاني. وهناك متوسط أول ومتوسط ثاني، وهناك متقدم أول ومتقدم ثاني. المتقدم الثاني هذا هو الطالب الذي حصل على أعلى الدرجات في تحديد المستوى. وعندما يحصل الطالب ويجتاز هذه الاختبارات فيحق له أن يتقدم في امتحان التأهيل أو امتحان المعادلة. وعندما يجتاز امتحان المعادلة على الفور يأخذ إفادة من الأزهر الشريف بأنه اجتاز جميع الاختبارات، ويوضع اسمه في التنسيق لجامعة الأزهر في جمهورية مصر العربية، ويصير له الحق في التقدم للجامعة شأنه شأن أي طالب مصري أزهري حاصل على الشهادة الثانوية. وقد تحقق ذلك العام الماضي مع عدد كبير من طلاب مركز الكيسي، وإن شاء الله هذا العام هناك أعداد مضاعفة للالتحاق بجامعة الأزهر. طيب، بالنسبة للمستوى، تحديد المستوى، طبعا إذا تقدم 50 طالبا فمنهم من يأتي بمستوى متوسط أول، متوسط ثاني، منهم من يأتي متقدم أول، منهم من يأتي متقدم ثاني، منهم من يبدأ من الصفر من مبتدئ أول ومبتدئ ثاني، ومنهم من ينجح ويحصل على متقدم ثاني مباشرة. هذا يأخذ إفادة مباشرة، يعني يمتحن امتحان واحد تحديد المستوى، ويجوز له في عندما يحصل على متقدم ثاني على طول يأخذ إفادة باجتيازه المستويات وينتظر دراسة وامتحان التأهيلي للجامعة. وحدث كثيرا هذا من الطلاب. تفضل يا شيخ. Kemudian beliau menyampaikan yang poin ketiga tadi tentang iltihaq bil Azhar Asy-Syarif yang bertujuan untuk ke Al Azhar Asy-Syarif. Beliau menyampaikan bahwa kami di Markas Lughah LKC, kami bekerja sama dengan Markas Tatwir di Kairo, Mesir, yang mana ada istilah yang kita pakai adalah program Al-Mu'adalah wal Hadatsah. Dan kami telah melakukannya di tahun lalu, yang mana ada satu anak kami yang sedang bergabung dengan kita juga, yaitu Mas Hisham Alamsyah. Beliau adalah alumni pertama di Markas Lughah kita. Kemudian beliau menyampaikan, Syekh Ahmad, beliau menyampaikan, bagi yang ingin melanjutkan ke Al-Azhar Asy-Syarif di jamiahnya, di kampusnya, itu ada beberapa syarat. Yang pertama adalah calon mahasiswa itu memiliki syahadah atau ijazah SMA atau sederajatnya, MA atau yang lain. Yang kedua, harus melewati dulu tahdid mustawa level 1 sampai 6.
mulai dari mubtadi awal, sani, mutawasid, awal, sani, mutakodim, awal, sani. Kemudian setelah mutakodim sani, ini adalah level yang paling tinggi. Maka santri atau calon mahasiswa tersebut berhak untuk mengikuti imtihan al-ta'dil atau mu'adalah wa hadatsah. Kemudian Syekh Ahmad menyampaikan setelah santri lulus dari mutakodim sani, maka akan mendapatkan ifadah najah dari Al-Azhar atau dari Markas Takwir. Kemudian beliau menyampaikan kami tahun kemarin sudah berhasil, alhamdulillah, ada 9 mahasiswa yang sudah berangkat ke Mesir, yang mereka semuanya lolos dan sudah kuliah sesuai dengan kuliahnya masing-masing. Kemudian beliau menyampaikan jika ada misalnya satu kelompok 50 santri, 50 siswa, itu nanti akan diseleksi oleh Markas Tatwir, ada yang masuk tadi awal misalnya, tadi 2, ada yang di mutawasid, dan juga ada yang di mutakodim. Kemudian beliau menyampaikan bagaimana jika ada santri yang sudah ikut ujian langsung mendapatkan mutakodim sani. Beliau menyampaikan maka santri tersebut juga mendapat ifadah najah dan menunggu nanti pembelajaran dari Markas Takwir. وبالنسبة للالتحاق بهذا البرنامج هو كله من خلال مركز تطوير الطلاب الوافدين بمصر، ولكن مركز الكيسي لتعليم اللغة العربية هو الذي يقوم بالتواصل بيننا وبين مركز تطوير في مصر، والاتفاق معهم على كل شيء، وطبعا دفع المصروفات المقررة بإيصال البنك، وبالنسبة لإجراء الاختبارات وتحديد الاختبارات ومقر الاختبارات. هذا ويقوم المركز هنا، مركز تعليم الطلاب الوافدين، عفوا مركز تعليم أو مركز الكيسي لتعليم اللغة العربية، بعقد ندوات ومحاضرات ودروس لمساعدة أبنائنا الطلاب في اجتياز هذه الاختبارات. ليست مساعدة في الاجتياز إلا من خلال شرح بعض الموضوعات العربية والقواعد العربية وموضوعات النحو والصرف والبلاغة والأدب وكل ما يهم الطالب ويهم الامتحان. نحن نساعد أبناء الطلاب من خلال القيام بإضافة محاضرات يقدمها المركز لأبنائه حتى يحصلون على أعلى الدرجات وأعلى المستويات، ونضمن لهم النجاح إن شاء الله بعد اجتيازهم هذه الاختبارات. أيضا النتائج وكيفية الأسئلة ومن يأتي، نحن نجهز أبنائنا ونعلمهم وندربهم على الامتحانات وطريقة الأسئلة وكيفية الإجابة عليها، ونساعدهم أيضا في التدريبات المختلفة على نماذج الأسئلة حتى لا يهاب الطلاب الامتحانات، لأن الامتحانات كلها من مركز تطوير، والمراقبة تكون أونلاين أيضا من مصر، واعتماد النتائج من مركز تطوير في مصر، والأسئلة تأتي من مركز تطوير من مصر، واعتماد النتائج أيضا من مصر. وفي نهاية الامتحانات الخاصة بالتأهيل أيضا مركز التطوير هو الذي يرسل النتائج إلى تنسيق جامعة الأزهر في مصر. Kemudian beliau Syekh Ahmad Abdul Alim menyampaikan untuk iltihaq, untuk bisa masuk ke Al-Azhar Asy-Syarif, kami Markas LGC ini bekerja sama dengan Markas Tatwir. Kami sebagai penghubung ke Markas Tatwir di Kairo, Mesir.
yang mana mulai dari tempatnya, kemudian akad kesepakatan dengan beliau-beliau yang di Mesir, itu dari kami semua untuk membantu para santri atau para calon mahasiswa yang ingin belajar ke Al-Azhar Kairo, Mesir. Kemudian juga kami membantu para santri untuk sukses bisa goal dalam imtihan atau ujian takhil, yang mana dengan cara kami memberikan tadrib, latihan-latihan, terus bagaimana cara menjawab soal, dan bagaimana cara belajar yang tepat. Kemudian beliau menyampaikan semua ini dari imtihannya, ini dari Mesir, kemudian ada muraqabah atau ada dipantau oleh Mesir, dan juga soal-soal juga dari Mesir, kemudian stempel lulus juga dari Mesir semuanya. Dan hasilnya atau pengumumannya juga dari Mesir disampaikan ke kami, dan kami menyampaikan kepada para santri yang belajar di Markas Lughah LKC. إن شاء الله ذلك إجراء الامتحانات من خلال التواصل حسب الجداول التي يعلنها مركز تطوير الطلاب الوافدين بمصر، وأيضا لاعتماد النتائج، ونحن نتواصل مع المركز طوال فترة التعاقد هذه وطوال فترة الدراسة وفترة الامتحانات حتى يلتحق أبناؤنا بجامعة الأزهر، ونطمئن عليهم ونتأكد من تنسيقهم. ومنهم من يدخل كلية اللغة العربية، ومنهم من يدخل كلية أصول الدين، ومنهم من يدخل كلية الشريعة، الشريعة والقانون قسم الشريعة، لأنه كلية الشريعة والقانون وكلية اللغة العربية وكلية أصول الدين هي أم الكليات الشرعية في الأزهر وأقدم الكليات. أول ما بدأ التعليم الأزهري الجامعي بدأ بهذه الكليات الثلاث: أصول الدين، اللغة العربية، الشريعة والقانون، بأنها هذا هي الكليات الأصيلة. خلاص. وبعد ذلك كلية الدراسات الإسلامية والعربية، وهذه الكليات تأخذ أعدادا غفيرة من الطلاب الأزهريين سواء من أندونيسيا وغيرها إن شاء الله تعالى. Kemudian Syekh Latif beliau menyampaikan untuk ijraatnya, untuk prosesnya dan jadwalnya kami selalu menghubungi kepada pihak Markas Takwir yang mulai dari pembelajarannya sampai imtihan atau ujiannya. Kemudian beliau menyampaikan setelah selesai semua, setelah ujian selesai, nanti ada para mahasiswa yang masuk ke kuliah syariah, ada masuk ke usuluddin atau ke kuliah syariah, yang mana ini adalah induk dari kuliah di kampus Al-Azhar Asy-Syarif di Kairo, Mesir. Dan juga ada tambahan seperti kuliah bahasa Arab. Ini adalah fakultas yang setelah 3 pokok tadi, jadi ada kuliah baru ini, juga para mahasiswa dari Indonesia bisa masuk kepada kuliah bahasa ini secara umum. Ada yang dari Indonesia, dari Mesir, dan dari negara yang lain juga ada. وبعد ذلك طبعا هناك نصائح يقدمها مركز الكيسي لتعليم الطلاب الوافدين، نصائح كثيرة حتى نعين أبناءنا على اجتياز هذه الامتحانات. من النصائح التي أقدمها أنا بنفسي أن إذا بدأنا ونوينا على أن نتقدم للالتحاق بجامعة الأزهر، علينا أن نقرأ كثيرا في اللغة العربية وعن اللغة العربية، نقرأ كثيرا عن الأزهر، نكتب اللغة العربية بخط جيد، نحاول أن نتحدث مع غيرنا ممن يتحدثون العربية، وحتى يسهل علينا فهم ما يلقى علينا من محاضرات، لأن مركز تطوير في مصر يقرر محاضرات يومية للطلاب المتقدمين للمستويات المختلفة، وكذلك محاضرات خاصة بامتحان التأهيل. وهذه المحاضرات إذا لم تكن تتحدث جيدا، إذا لم تكن تكتب جيدا،
تفهم ما يلقى عليك من معلومات، فيصعب عليك اجتياز هذه المحاضرات. ولهذا أنصح أبنائي وبناتي المتقدمين والمتقدمات بأن يجعلوا اللغة العربية هي اللغة الأولى أولا، ودراسة، قراءة، كتابة، فهما، سماعا، آه، حتى أضمن لهم إن شاء الله سرعة ال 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 الامتحانات، وسرعة الإجابة، وسرعة النجاح إن شاء الله في جميع المستويات. بالإضافة أيضا إلى أننا نقرأ كثيرا عن مصر، وعن الحياة في مصر، والأزهر في مصر، حتى عندما يوفقنا الله باجتياز هذه الامتحانات والنجاح والتوفيق، ننزل إلى مصر ونحن لدينا ثقافة كثيرة عن الحياة في مصر، وعن كيفية التعامل مع المصريين، وكيفية التعامل مع زملائنا في الجامعة، ومع الدكاترة في الكليات المختلفة. Kemudian Syekh Ahmad Abdul Azim, beliau memberikan nasihat agar bisa lolos atau cukup nilainya dalam imtihan. Yang pertama, Syekh Ahmad beliau memberikan nasihat kepada kita semua, kepada antum semuanya, para calon mahasiswa. Yang pertama yaitu membaca banyak kitab yang berbahasa Arab. Kemudian membaca tentang ke Al-Azharian, di bagaimana di Al-Azhar itu seperti apa. Kemudian menulis bahasa Arab dengan baik, tulisannya yang bagus. Kemudian selalu berbahasa Arab, karena fakir itu telah menentukan diktat-diktat yang disampaikan itu dalam imtihan takhili. Jika kita atau jika antum tidak bisa berbahasa dengan baik, maka akan sulit mendapatkan nilai yang baik. Kemudian beliau menyampaikan, kita juga harus memahami, antum bisa mendengarkan bahasa dengan baik, dengan pemahaman yang benar, dan cepat dalam menjawab ketika ditanya. Kemudian beliau tidak melupakan, jangan lupa juga memperbanyak membaca bacaan tentang kemesiran atau kenegaraan Mesir, dan juga ke Azharian. Jangan lupa. Kenapa? Karena nanti antum ketika sudah berangkat ke Al-Azhar Mesir, antum punya pengetahuan tentang bagaimana bergaul dengan orang-orang Mesir, bergaul dengan para dosen di sana dan teman-teman yang di Mesir. كما أنصح أبنائي وبناتي أيضا أن يعملوا على حفظ القرآن الكريم، لأن هناك منهج في هذه الكليات للقرآن الكريم، ولا ينتقل طالب من فرقة أولى إلى الثانية إلا وأن يمتحن القرآن الكريم، ويجتاز الامتحان شفوي وتحريري للانتقال إلى السنة التي بعدها. ولهذا أنصحهم أيضا بالبدء في حفظ القرآن الكريم، والمبادرة باشتراك في مركز الكيسي للقرآن الكريم، حتى يساعدهم أيضا في حفظ القرآن الكريم سواء أوفلاين أو أونلاين. فممكن من خلال برامج التي يقدمها مركز القرآن الكريم، مركز الكيسي، أيضا يساعد أبناءنا في حفظ القرآن الكريم وتجويده. وهذا أيضا من الخدمات التي تقدمها مؤسسة الكيسي التعليمية. Kemudian beliau, Syekh Ahmad Abdul Azim, beliau memberikan nasihat kembali kepada kita semuanya, calon mahasiswa ke Mesir, yaitu menghafal Al-Quran. Sebab di sana nanti di Mesir itu memiliki manhaj Al-Quran, yang mana tidak mungkin seorang mahasiswa dari level pertama pindah ke level kedua kecuali dengan diuji atau diadakan imtihan, baik secara tertulis ataupun secara lisan. Maka beliau tadi menyarankan agar para camaba, calon mahasiswa, bisa misalnya menghubungi Markas Quran LKC untuk bagaimana penerapannya, bagaimana caranya bisa mendapatkan hasil terbaik, lolos dalam seleksi tahfidz atau hafal Al-Quran. Dan ini merupakan khidmah
kami LTC di dalam markas Al-Quran. ولم يقتصر الخدمات التي يقدمها مركز الكيسي باللغة العربية على ذلك فقط، بل نتابع تنسيق الطالب والتأكد من التحاق الطالب بالجامعة وتمكينه من الالتحاق بالكلية التي نسق إليها، والتأكد أن الطالب انتظم في دراسة مع جامعة الأزهر. وإن كانت هناك مشكلة مع أي طالب في عملية التنسيق بنسعى جاهدين لحلها بالاتصال بالجامعة أو التواجد أحد المندوبين لمركز في مصر. أنا بالعام الماضي وقفت أيضا بجوار أبنائنا أبناء المركز حتى اطمأننت عليهم جميعا، وحتى التحقوا كل بالكلية الخاصة به وانتظموا. وهذا عهدنا بمركز الكيسي والدكتور فتح الرحمن المدير العام لمؤسسة الكيسي التعليمية الكاملة، والذي أوصانا دائما ويوصينا بالاهتمام بأبنائنا الطلاب والعمل على تذليل أي عقبات تقابلهم سواء هنا أو في الجامعة. وأيضا يحثنا دائما على أن نساعد أبنائنا الطلاب بالمحاضرات والنصائح والخدمات التي يمكن أن نساهم في إعداد طالب جيد قادر على مزاولة أو قادر على الاندماج مع التعليم الجامعي واجتياز الدراسة به إن شاء الله. Kemudian Syekh Ahmad beliau menyampaikan kami tidak hanya berhenti dalam belajar bahasa Arab, tapi kami juga akan memberikan pelayanan penuh sehingga betul-betul santri itu terdaftar di Al-Azhar Asy-Syarif. Beliau menyampaikan seperti tahun lalu kami atau saya Syekh Ahmad beliau menyampaikan kami juga membantu putra-putri kami di sana sampai betul-betul mereka masuk kepada kuliahnya. Dan ini adalah dari Kiai Fatahur selaku Mudir LKC. Beliau selalu berwasiat memberikan nasihat kepada kita agar selalu fokus untuk membimbing para santri-santri atau santriwan-santriwati. Kemudian beliau menyampaikan banyak juga dari kita menyampaikan tentang muhadharah, tentang nasihat atau wasiat kepada para santri agar para santri mampu dalam menyerap ilmu baik bahasa Arab atau yang lain di Ma'had LKC. طبعا الخدمات الكثيرة التي تقدمها مؤسسة الكيسي التعليمية الكبرى لا تقف عن هذا فقط. إن شاء الله لدينا إعلان عن دورة للغة العربية للراغبين في التعلم. لدينا أيضا دورات تدريبية للمعلمين، دورات تربوية للمعلمين ومعلمي اللغة العربية. المركز يقدم خدمات جيدة للراغبين في التعلم، وأنصح من يريد أن يتعلم اللغة العربية لغة القرآن الكريم أن يبادر بالتقدم للاشتراك وحجز في المركز لتعلم لغة القرآن الكريم ولغة رسولنا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، حتى نفهم مرام القرآن ونفهم أحكامه ونفهم ما فيه من أحكام، ونفهم أيضا كل الشرائع والأحكام المختلفة التي نكتسبها ونستشفها من القرآن الكريم، ولا نستطيع أن نفهم ذلك إلا باللغة العربية. أيضا أي إنسان يرغب في تعلم اللغة العربية، مثلا هناك بعض الصحفيين، هناك بعض المعلمين، هناك بعض الذين يسافرون إلى دول عربية لتجارة أو لغير ذلك، يمكن أن يتعلموا اللغة العربية معنا حتى إن شاء الله يستطيعوا أن نزيل عنهم أي صعوبات
في حياتهم العلمية أو العملية إن شاء الله تعالى. Beliau Syekh Ahmad menyampaikan, dan kami tidak berhenti hanya di sini saja untuk bahasa Arab, tetapi beliau juga menyampaikan banyak daurah nanti seperti daurah tadribiyah bahasa Arab, daurah tarbawiyah untuk para guru, para muallim, dan daurah bahasa Arab bagi santri yang ingin belajar bahasa Arab. Dan nanti tentunya menunggu pengumuman dari kami, pengumuman resminya tentang daurah-daurah tersebut. Kemudian beliau menyampaikan, maka bagi yang ingin untuk bergabung dengan kami untuk belajar bahasa Arab, bahasanya Al-Quran dan bahasanya Rasulullah SAW, maka mari segera bergabung dengan kami di LGC atau di markas Lughah LGC. Dan penting bisa mengetahui atau para guru, orang yang untuk atau kami berikan kepada panjenengan nih. Ustaz Muhtar, halo. Siap. Oke, silakan Tamat Ustaz. Baik, terima kasih kesempatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, la nabiyya ba'dah. Senang sekali kita bergabung pada kesempatan ini bersama para asatid dan anak tulabah, berkhusus Fadilah Ahmad Abdul Aziz